الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Таханара вай къамаьл, таханара вай хьехам, Дала мукъалехь, иман диллача наьха куцаш дувцаш. Веза хинна волча АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу уж мишта хьоахабаьб, уж кхоачаш болаш йола моттиг белгалъеш, иншааллахӀ, из хьоахадаьд-кх вай. Муъминун яхача сурата чу АллахӀа йоах: «قد أفلح المؤمنون», даькъала хиннаб иман дилла болаш бола нах. Иман сенца диллад цар? Эггара хьалха АллахӀаца иман диллад цар, малейкашца иман диллад цар, деррига жайнашца иман диллад цар, масса волаш болча пайхамарашца иман диллад цар, цхьаккха къоаста ца веш. Къематденца иман диллад цар, къематден хьисап хургдолаш хилар, цул хьалха каша чу барт хоаттам хургболаш хилар, саго хьа мел яь йолаш йола дика, во Ӏамал юстаргйолаш хилар. Цунца иман дилла, и Даьла кхелаца иман диллараш ба-кх уж, муъминун яхаш ший цӀи яьккхараш. ДӀахо тӀехьа ӀодоагӀаш долча аяташкахьа, царгахьа йоахкаш йолаш йола оамалаш, царгахьа доахкаш долаш дола гӀулакхаш белгалду-кх АллахӀа. Хьалхара дар الخشوع في الصلاة, ламазагахьа Даьлах кхерар дар да-кх. АллахӀа йоах: «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Шоай ламазагахьа Даьлах кхераш бараш ба уж, йоах, иман дилла болаш бола нах. Ӏали ибн Аби ТӀалхьас аьннад: «خاشعون яхар خائفون ساكنون», аьнна. Кхераш болаш Даьлах, ساكنون, сатийна болаш ламазгахьа, тем болаш, сихонца ламаз ца деш, цу АллахӀаца уйла хетта-хетта ламаз деш бараш ба уж, аьнна. Из хушуӀ хьахул саго дог цу ӀибадатагӀа хьамукъадаьккхача, цхьан АллахӀа уйла цо тӀаэхийтача, дӀахо долаш дола дунен хӀама дита-дита, АллахӀаца шоай уйла цо хетта-хетта, болх моттиг цо хьайча, Даьлах кхераш волаш волаш, Дала шийна къахетам бар сатувсаш волаш, иштта дог ший хьаметта оттаду цо. ХӀана аьлча, АллахӀа йоах кхыдолча ший аятагахьа: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم». Дала йоах вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «Са лаьшка дӀаала, со къахетам беш ва, гешт деш ва, сох кхераш волчунга, сога тоба деш волчунга, ший даь къинойх гешт дар дехаш волчунна гешт деш ва со, са Ӏазап лозавеш да, тоба деш воацачун къиношта тӀа дӀалатташ, дӀаводаш волчох». من مظاهر الخشوع في الصلاة أن لا يجاوز العبد بصره عن مصلاه. Цун хушуӀа белгалонех да саг лай ший ламаз деча хана шоай бӀаргаш, бӀаргса, цо бӀаргаш дӀа-хьа ца лекхаш, ший ламаз деш волаш йола моттиге из Ӏохьежар, дӀа-хьа ца хьежар. وأن لا يفرقع أصابعه, пӀелгаш цо ловза ца дар. وأن يكون قلبه في صلاته حاضرا. Цун дог ший ламаз деш волча хана АллахӀаца из дувзаденна хилар, АллахӀаца хоттавенна хилар кхычахьа, ваьнначул тӀехьагӀа ше дергдола хӀаман тӀехьа уйла еш воацаш, АллахӀаца дувзаденна из хилар да. Шийна дуӀа цо дар цу ламазгахьа гешт дар дехар, къаьстта сужуде вахача Даьлагара гешт дар дехаш. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад-кх: «أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد». Лай ший Далла эггара гаргагӀа волаш йола моттиг, из лай сужуде ваха вола ха я. فأكثروا الدعاء, цу сужуде долча хана дуӀа шоаш дукха делаш, аьнна. ШоллагӀа долаш дола цу иман диллача наьха куцех الابتعاد عن اللغو, пайда боацаш долча хӀамах уж гаьна болар да. Дала йоах дӀахо Къуръан аятагахьа: والذين هم عن اللغو معرضون. Уж ба уж иман дилла болаш бола нах, пайда боацаш долча хӀамах дӀаберзаш бараш. Цу пайда боацаш долча хӀамах гӀийбат чу дот, харцо чу йот, моллагӀа долаш дола ирча къамаьл чу дот. Ибн Касира аьннад, رحمه الله: ما لا فائدة فيه من الأقوال والأفعال. Шийгахь валлахӀи пайда боацаш долаш дола къамаьли хьадеш дола белхаш да уж, аьнна. ДӀахо кхыдола Къуръан аятагахьа АллахӀа Ӏибадур-Рахьман бувцаш метте: وإذا مروا باللغو مروا كراما, аьнна хьоахабаьб-кх уж. Из пайда боацаш долаш дола хӀамах уж тӀехьабовлача хана, цхьацца болаш бола нах пайда боацаш бола, мегаш доацаш дола, харц дола къамаьл деш латтача хана, царга ладувгӀаш ца а латташ, дӀатӀехьабаьле дӀаболхаш я. Иман диллача наьха куцех куц да из. Из лагӀв яхар цу чу бегаш чу бувцача, ловзар чу дувцача, бегаш бежа харцо ювцаш хул. Нах белабар духьа харцо ювцаш хул, валла даь доацаш да саго хӀама дувца-дувцаш, гонахьа багӀаш болаш бола нах цох белабар духьа. Из чӀоагӀа кхераме лаьрхӀа да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь аьннад: ويل للذي يحدث فيكذب ليضحك به الناس، ويل له، ويل له, аьнна. Доакъазло я-кх, даькъаза ваьннав-кх къамаьл деш, цу къамаьлагахь харцо ювцаш, нах белабар духьа. ويل له، ويل, кхозза аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, доакъазло я цунна, аьнна. ДуӀа санна маӀан даккхача, цунна даькъаза воалл из, аьнна. Хабар санна даькъаза ваьннав-кх, аьнна, иштта, иштта, иштта аьннад цу Ӏаламнаха. Саг ше деш долаш дола къамаьл лорадеш хила веза. ХӀана аьлча АллахӀа йоах: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Лаьза дош ма аллалца, цо оалаш долаш дола дош цунна тӀехьа дӀаяздеш мара, малейкаша дӀаяздеш, цунна тӀахьожаш латташ да. Кхыдолаш дола Къуръан аятагахьа: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون, йоах АллахӀа. Шоана тӀехьа тӀаоттадаь, шоана тӀахьожаш малейкаш латт, дӀаяздеш оаш мел еш йола Ӏамал, оаш хьа мел деш дола хӀама ховш долаш. Цудухьа саг ше оалаш долаш дола хӀама цӀагӀара даьга-наьнага оалар къаьстта, нахаца долаш дола, оалаш дола дош лорадеш хила везаш ва. ХӀана аьлча саго мел аьнна долаш дола дош кхоана доагӀаш дола къематдийнахьа цунна духьал оттадолаш да, хоаттадолаш да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, МуӀаз ибн Джабала васкет деш, цига хьоахадаь долаш дола къамаьл доаладу вай. كف عليك هذا وأشار إلى لسانه, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьай метта доал делахь, укхунна доал делахь, аьнна, хьокхам баь ший метта, хьокхам баьб цо, мотт лорабелахь, аьнна. ТӀаккха قال: يا نبي الله, МуӀаза аьннад, хӀай Даьла Элча, وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به, тхоай деш долаш дола къамаьл хоаттадолаш да тхо. Из аьнначул тӀехьагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: ثكلتك أمك يا معاذ, хьай наьна воал хьо, МуӀаз, وهل يكب الناس في النار على وجوههم, нах бартал жожагӀате чукховсабар фуд, إلا حصائد ألسنتهم, шоай метташ хьадаьр из деце кхы фуд, аьнна, иштта метташ хьадаьш долчо бартал чукховсаба яхар маӀан да цох. Иштта цу вай хьоахадаь дола лагӀв пайда боацачох оапаш ба харцо саго ювцар. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из харцо ювцар мунафикъ сага белгалонех белгало я аьннад. آية المنافق ثلاث, мунафикъ сага кхоъ белгало я. إذا حدث كذب, шоай къамаьл деча хана харцо ювцаш хургва из. وإذا وعد أخلف, ше чӀоагӀо йича чӀоагӀо юхайеш хургва из. وإذا اؤتمن خان, ше тешаме ваь, тешаме вича тийша болх беш хургва из. Дала лорадолда вай мунафикъ сага белгалонех. КхоалагӀа долаш дола, Дала цу сурата чу муъминун хьоадеш дола, цу бусалба наьха, иман диллача наьха куцаех да закат дӀадалар. «والذين هم للزكاة فاعلون», йоах АллахӀа. Уж ба уж иман дилла нах, закат дӀалуш бараш. Шоай ха кхаьчача, шоай дала дезаш долаш дола рузкъан тӀера из боарам дӀалуш бараш ба уж, йоах. أن من صفات المؤمنين, иман диллача наьха куцех да, قيامهم بإخراج زكاة أموالهم, шоай парз закат дӀадала уж оттар. سواء كانت الأموال نقودا أو ذهبا أو فضة أو عروض تجارة أو ما يخرج من الأرض من الزروع والثمار. Бе дац из дошо дото дале, базара лелаш дола товар дале, лаьттах хьатӀадоала ялат дале, сом бале, шоай закат дала аьнна Дала важиб даь долаш дола хӀамах цо закат дӀадалар да-кх из. Тахан укх заман ахча из дале. ДиълагӀа долаш дола иман диллача наьха куцех حفظ الفروج عن الزنا, Ӏовраташ, шоай бехк моттигаш зинах лораяр да. ДӀахо АллахӀа йоах: «والذين هم لفروجهم حافظون». Шоай Ӏовраташ лорадеш ба уж, йоах, уж иман дилла болаш бола нах. Ӏовраташ лораду цар харц хӀамах, Дала хьарам даь долаш дола хӀамах, гаьна боал уж цох гарга ца баха аьнна. Кхыдола Къуръан аятагахь АллахӀа йоах: «ولا تقربوا الزنا», зинах гарга ма гӀолаш. «إنه كان فاحشة وساء سبيلا». БӀеха хӀама да шоана из, во никъ ба шоана из, йоах. Гарга ма гӀолаш, йоах, ма делаш, йоах. Из гарга ма гӀолаш яхар тӀехьа чӀоагӀа маӀан долаш да из. Цунна зинахьа тӀавугаш мел болаш бола никъ дӀахоадабелаш яхар да ер. Цох хьона хьарам яь йолаш йола кхалсагаца хьо хабар дар да из, цунца цхьаь висар да из. Тахан вай заман телефон еттар да из. Цох лоралелаш, йоах. Уж ба уж иман дилла нах аьнна аьлар-кх вай, шоай Ӏовраташ лорадеш бараш, «إلا على أزواجهم», шоай истий мел боацараш. Иштта хиннаб аьнна, Дала хьаьнал деш наькъа тӀа, саг хьайоалаяр, саг дӀаяхийтар наькъа тӀа, из цу юкъе чудоагӀаш дац. «أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين». Е лай мел боацараш, царех царна бехк боаккхаргбац. Иштта лаьшца хиннаб аьнна. «فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون». Из доацаш кхыдар лахар, иштта лай мел боацар, дӀахо кхыдар лахар, из доазон тӀехьаваьнна ва, йоах АллахӀа. Дала лорадолда вай. ПхелагӀа долаш дола цу иман диллача наьха куцех да-кх حفظ الأمانات, аманат лорадар. Аманат даржагахь хул саг дӀаоттаваь белхагахь. Аманат саго лораде хьаденна дола хӀамагахь хул, наьха къамаьлагахь хул, ма ала аьнна хьога хьааьнна долаш дола. Да, АллахӀа йоах дӀахо: «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». Уж ба уж иман дилла нах, шоай аманате, шоай яь йолаш йола чӀоагӀо лораеш бараш. بين الله تعالى في الآية الكريمة أن من صفات المؤمنين, АллахӀа белгалду-кх, иман диллача наьха куцаех да-кх, أنهم, уж иман дилла нах, حريصون على أداء الأمانات, шоай аманат кхоачашдарах сутара болаш хулаш аьнна, والوفاء بالعهود, шоай яь йолаш йола чӀоагӀо дӀачакхъяккхар кхоачашдеш хулаш. وتشمل الأمانات, из аманат цо чулоац хьона حقوق الله, АллахӀа хьакъи, وحقوق العباد, наьха хьакъ чулоац хьона цун. Вай товр мухьадаре, цун мунафикъ сага белгалонех да аьнна аьлар-кх вай, آية المنافق ثلاث, кхо белгало я цун аьнна: إذا حدث كذب, къамаьл деча хана харцо ювцаш хургва из, وإذا وعد أخلف, чӀоагӀо йича, из чӀоагӀо юхайеш хургва из аьнна. Укхаза из чӀоагӀо лораеш хилар иман дилла сага дакъах дакъа да ма йоахий, из юхайеш хилар цу хьадисах кӀал чуводаш хулар. МоллагӀа йола нахаца яь йолаш йола чӀоагӀо, цо Даьлаца яь чӀоагӀо, нахаца яь чӀоагӀо юхайеш из хилча. Иштта тийша болх из беш хилча, рузкъангахьа хилда из, кхыдолаш дола хӀамангахьа, вахаргахьа нийслуш дола хӀамангахьа наха тийша болх беш хилар, из кхераме долаш дола белхаех болх ба. Кхыча хьадисагахьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «لا إيمان لمن لا أمانة له», аьннад. Кхоачаш иман дилла вац ший аманат доацаш волаш вола саг, аьнна, ший тешаме воацаш волаш вола саг, аьнна. ХӀана аьлча, вай масал да-кх Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аль-Амин аьнна, ший цӀи йоаккхаш хиннав-кх тешаме вар аьнна. МоастагӀашта тӀехьа цун моастагӀа леладеш бола, цунга хӀама лораде хьа а луш, цо шийна тийша болх бергбоацилга ха а ховш, иштта тешаме хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ДӀахо хьадисагахьа Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا حدث الرجل بالحديث ثم التفت فهي الأمانة». Цхьан къонахчо къамаьл дича цхьан сагага, тӀаккха из дӀа а вийрзача, ший къамаьл даь ваьлча, цхьан шиннена юкъе хиннаш долаш дола къамаьл аманат да, йоах. Цо аманат да хьона дӀа ма алалахь аьнна деце а, шиннена юкъе хиннаш долаш дола хӀама лораде дезаш да, дӀаала йиш йолаш дац. Аманат даьд цо аьнна, ала дезаш вац из, хьо хьайистар ваьккха, хьога цхьаь волаш хьадаьш дола къамаьл аманат долаш юкъе соцаш да. ДӀахо чӀоагӀо кхоачашъеш хила веза-кх из. АллахӀа йоах: «يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود». ЧӀоагӀо кхоачашъеш хила, йоах, шоай иман дилла долаш дола нах. Ибн Ӏаббаса аьннад, Ӏукъуд яхар ловш дар аль-Ӏухуд, чӀоагӀо я аьнна. МоллагӀа йолаш йола чӀоагӀо я-кх саго яь йолаш йола, из юха ца еш лораеш хила аьнна. Иштта аманата кӀал чудодаш да мажлисе долаш дола къамаьл. «المجالس بالأمانة», аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Мажлисе тоаба вӀашагӀкхийтта шоайла юкъе хьадаьнна долаш дола хӀама, из дӀа-хьа ца кхахьар, цигара араваьнначул тӀехьа. Цхьа во дола, зе долаш дола наха хӀама уж вӀаштӀехьа ца бохке, мажлисе даьш дола къамаьл мажлисе диса дезаш да. ДӀахо долаш дола цу иман диллача наьха куцаех да-кх المحافظة على الصلوات, ламазаш цар лорадеш хилар. «والذين هم على صلواتهم يحافظون», йоах АллахӀа. Уж ба уж иман дилла нах, шоай ламазаш лорадеш бараш. Из ламаз лораду цар, из ха хьаотталца ваха ца вагӀаш, из ха хьаотталехь хьалхагӀа ламаз ийце, ший ламазах бе безаш бола кечам бе, ламаз цӀено е, эца ма дезза ламаз ийце, лораде ма дезза арканаш, шуруташ, ваджиб дар лораде. Из ламаз ха хьаоттачахьа ший ламаз де кийча вар ва из. Ибн МасӀуда аьннад, укх аята ер «والذين هم على صلواتهم يحافظون» яхар, цига ловш дар «في مواقيت الصلاة», ший хан чухь деш долаш дола ламаз да из аьнна. Ший ха а ца йотташ, ха а тӀехьа ца тотташ, ламаз ха хьайоалача хьадар аьнна. ХӀана аьлча АллахӀа кхыча ший Къуръан аятагахь йоахар-кх: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Боккъала ламаз иман диллача наха тӀа ха теха да, хоаддаь хан чу хьаде дезаш да из. Ламазах лаьца дукха доагӀа, Пайхамара хьадисаш доагӀа, صلى الله عليه وسلم. Сая варгвоацаш ламаз лораде дезаш хилар, ламаз эггара хьалха хоаттаргдолаш хилар. ДӀахо АллахӀа йоах: «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين». Ламазаш лораделаш, къаьстта юкъера ламаз лораделаш, йоах Дала. Юкъера ламаз Ӏаламнаха тайп-тайпара маӀан даьккха, малхбуза ламаз да аьнна аьннад цхьачар, цхьачар Ӏуйра ламаз да аьнна аьннад. ХӀаьта из малхбуза ламаз хилар, из раъй тӀехьа котйоаккхаш я. Из малхбуза ламаз хӀана къоастадаьд аьлча, нах напагӀа даккхаргахьа эггара чӀоагӀагӀа геттара машгӀул волаш вола ха я саг. Из ламаз цо лорадар. Ламазаш дерригаш лораде деза, къаьстта цу малхбуза ламаза болх Дала хьакъоастабаьккха. Ший ламаза оттачарна а, Далла мутӀахьа долаш оттаю, йоах Дала. ДӀахо: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», йоах АллахӀа, ламаз бӀехи ирчи во мел дола хӀама юхатохаш да из, йоах. Да ма дезза Даьлаца уйла хетта-хетта ламаз деш волаш вола саг Дала ирчи моча долаш дола хӀамах лоравергва из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара аьннад-кх: «إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته», аьнна. Лаьга эггара хьалха къематдийнахьа хоаттаргдар цун Ӏамалах юкъера ламаз да, аьнна. «فإن صلحت», из ламаз цун ларт хинна дале, де ма дезза цо из хьадаь дале, «فقد أفلح وأنجح», толам баьккхаб цо, даькъала хиннав из, аьнна. «وإن فسدت», из ламаз цун дийха хинна дале, де ма дезза цо из даь деце, «فقد خاب وخسر», даькъаза ваьннав из, болх ийша хургба цун, аьнна. ДӀахо йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамарга хаьттача хана, صلى الله عليه وسلم, Ибн МасӀуда дувцар, Пайхамарга хаьттад: «أي الأعمال أحب إلى الله؟» МалагӀа Ӏамал я Далла эггара дукхагӀа езаш яр, аьнначул тӀехьагӀа, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «الصلاة على وقتها», шоай ханнахьа даь долаш дола ламаз да, аьннад. ТӀаккха малагӀа я аьнначул тӀехьагӀа: «بر الوالدين», даьца-наьнаца дика хилар, даьца-наьнаца кӀаьда хилар, царна мутӀахьа хилар да. ТӀаккха малагӀа я аьлча: «الجهاد في سبيل الله», Даьла наькъа тӀа къахьегар да, аьннад. Ӏамалашта юкъера эггара хьалха яккхар ламаз долга-кх вайна укхаза. Ламаза болх боккха ба. Ламаз лор чӀоагӀа де дезаш да, уйла чӀоагӀа е езаш да. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа, уж куцаш белгалдаьчул тӀехьагӀа: «أولئك هم الوارثون». Уж ба уж ирс эцардараш, уж ба, йоах, уж вай хӀанз вай Ӏохьоахабаьраш. «الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون». Ирс эцарда цар, Фирдовс яха ялсмале чу хургба уж, йоах, даим хургба уж цу чу, валла арабовргбац уж цу чу. Из Фирдовс яха ялсмале ялсмалешта юкъера эггара лакхагӀа йолаш йола моттиг я-кх из. Бусалба саго цунга дог даха деза, из еха еза, цунга сатувса деза. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь аьннад-кх: «إذا سألتم الله الجنة», оаш Даьлагара ялсмале ехача хана, «فاسألوه الفردوس», Фирдовс ялсмале ехалаш цунгара. «فإنها وسط الجنة», ялсмаленашта юкъе юкъера ялсмале я шоана из. «وأعلى الجنة», даржагахь эггара лакхагӀа йолаш йола ялсмале я шоана из. «وفوقه عرش الرحمن», цу ялсмален, цу Фирдовс ялсмален лакхе къахетаме волча Ӏарша да шоана, аьнна. АллахӀа Ӏарша Фирдовс яха ялсмален лакхе да, аьнна. Веза хинна волча АллахӀа вайца Ӏохьоахабаь болаш бола иман долаш наьха куцаех. Веза хинна волча АллахӀа цу ялсмале, цу Фирдовс яха ялсмале гӀоргдолчарех долда вай. Вай Ӏамал хьоахадаьш дола куцаш вай дегӀага дӀаоттаде. Дала иман, сабар лолда вайна, товфикъ лолда вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.